Ia, e toe faatalofa atu Samoa le atunuu pele i lenei vaega o le afiafi ina ua 9 minute te i le itula e 3 o le faaauauina lenei o le tatou polokalame manaia o le manava o galuega. Molimoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa, ia aua le feagai ai foi ma galuega o lenei aso. Nisi o i latou lea ua mapu mai foi i galuega, malo le tautua, malo foi fai o le faiva i le amataga o lenei vaiaso. Malo le tau, malo le onosai, lea foi ua tatou i ai i le amatalia o galuega fai o lenei vaiaso. Ia viia le Atua, lea ua tatou agai mai i le tatou manaia o le manava o galuega, ia e faanofo filemu ai foi le agai atu i maota ma laoa, felē te maimoa mai luga o le ala, ia faifai malu lou agai atu i le aiga o lo o faatali mai le tinā, faatali mai foi le fanau, ia aua le tausiga o lenei afiafi, aemaise foi i latou lea ua agai atu i fale faigaluega, ia fai malu o faiva, aua le faanatinati, tautuana lou saogalemu. E le faagaloina le faatalofa, faatulima i auauna totofi a le Atua i so o se maota ma so o se laoa, ia o lo o tui mai le tapuaiga e ala i le latou faanonomanu i le Alii, ia aua faiva o Samoa ina ia manuia. E le faagaloina tuaa sinasina o le talalelei si o tatou atunuu pele o Samoa, ia i tamā ma tinā matutua, ia o lo o latou faanonomanu foi i le Alii ma le latou tatalo leoleoa, ia manuia faiva o Samoa i lenei foi vaiaso. Malo afua i lau maua le alofa silisili ese o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Faatalofa atu, uo ma paaga le tatou misiona po o le tatou Global Kingdom TV. Ia, lea ua tatou i ai i le faauiga o le tatou polokalame amata foi o lenei vaiaso, manaia o le manava o galuega. Alo mai o le auaunaga lenei a le Global Kingdom TV, tautua mo oe le upu a le Atua i aso taitasi. Faatalofa atu foi i le susuga ia Nai, susuga i le faafeagaiga, aulelei ma le lalelei, ia, mai le matou pitonuu o Magele i Sasae, ia, lea foi ua maua le avanoa ma te seelua atu i lenei afiafi aua le tatou manaia o le manava o galuega. Malo soifua manuia lau susuga i le faafeagaiga. Susuga i le faafeagaiga po o susuga i le faatonu. Ia le Atua, tatou oo mai foi i le taualuga aute o faigamea, a, lenei afiafi. Ia le Alii. Ia le Atua. Ituaiga taimi nei li mai. Lea ua lea foi ua holiday tatou, lea ua tuu aoga. Ua aoga le fanau, a. Ia, o ituaiga taimi la ia lea foi ua toe amata le tauloto foi a le toeaina ma le lomatua. Aua! Soia! Ai ke miua ka mekia. Ia, lena la. E leai lava se paga o le koko araisa. O ka mea e e alu ai le aso koko araisa, kupai. Ia ua e uma le aso pa o le kapoti. Ia maua le falaoa i luma o le laulau. Ia, na la. Se o le mea taua. Na le faatau mea falaoa ma Toe famoa. Ia. Tuu i luga o le laulau, ia ma pou saimini. Ia. Sau lava le tamaitiiti e vela lana saimini. Ia le. Ia o mea vave lava na mo lenei taimi. Ia, Ona o lea ua ua foi o tatou alo ma fanau. Aemaise foi lea ua tatou alo atu foi i le i aoga mea o le tamaiti. Ia, la, ia, moni lava. Ia le Atua, e le faigofie lenei vaitau tatou. Ia. Aemaise foi o lea ua, aemaise lava lea ua tuua au, taimi faigata lea nai matou. Moni lava. Ia, kemi uma ai tamaiti. A o le tele foi ngā le oki o le lomatua. Avo. Ua ia ngā e koe ae aoga se i o le aoga. Ia na. Ia le alii. E manaia foi le tuuaga a nai fanau. Ia o se avanoa lelei foi e toe mafuta ai ia ia tinā ma le fanau, tamā ma le fanau. Amene. Ia, aua o lea e toe tasi le kuata o le tausaga lea e totoe. Ah. Maea loa foi aoga. Maea foi loa aoaoga o lenei tausaga. Ia, fai se mea lelei mo nai fanau. Ah. Ia, vaavaai foi la i nai matua i seselega nai fanau. Ia, na. I le lou alapo, Ia. Lou sa'i e ai nai fanau e sauni i ia taeao ma ia taeao. Ia vaai foi la ia le seselega. Amen. Mea foi sa e lulu ma e alapoa i lea taeao. Amen. Ia le Atua. Moni lava ma faamaoni sau saunoaga lenai a. Tusa pei o le taimi lea e tino mai ai le mea na lulu tausaga atoa. A. Ia le E le gata foi la o le galuega taumafaiga a nai fanau, a o le galuega fai a le tamā ma le tinā na fai le tausaga atoa. Ia, moni lava. A faapea la e leai se galuega na faia, oi sole aua le expect ina le lou alo alii e maua se mea i le faaiuga o lenei tausaga. Na leai aso failoga faasino le fale. Ae le sao lena. Ioe. Ia e lei ma matua. Ia. E ave tamaiti i aoga. Ia. Ae le taimi e fia nofo ai tamaititi, tuu se tamaiti o e lauga. Leaga o le Moni lava. lumanai. Tatou ia lea ua amata ona fai ifo. Ia, moni lava. Ia a o nai tamaiti ia, agai i le aoga leaga o le latou lumanai. Aemaise lava le atunuu nei. Ia. O tatou nofo maumau ai. Ia, Moni lava. A atamai le tamaitiiti ma poto, se o le lumanai lelei lena o lena. Ia. Amen. Leaga foi ta te alu atu i le bank, la e saofai ma le bank. Ah. Sa latou fai sakalou. Afai foi o lau faaletonu ka ita ia i ia taimi ia aoga. Push tatou fanau ia aoga. Ia. Ah. Moni lava. Leaga tele foi se lesona o aoaoina mai foi ia ia tatou ia. Ia. E lelei lau susuga gana e au ia aoga maualuluga. Ia logo au ia, ia gata le pimafoa. Ia e le iloa ai le finagalo o le Atua ia ma le valaauina o le Atua i le tagata. A. Ia le Alii. Moni lava. E pei lava o tala toeaiina foi e lau susuga lenei. A, so i se leai lava se paga o le... E leai lava se paga o le faailoga o le sae ma le valusaga. O au la lena. O le mu o mata i le afi. A, tautua o le aiga, tautua o le tamā ma le tinā. Tausi lelei le aiga. A, a sau le Atua e faaea. Ia le E sau lava le Atua e faaea, vaai la e matamata uma lava mata o le aufai faailoga. O le ala o le pule o le tautua. Ioe. Tautua ma tavela. Moni lava. Tautua ma le faamaoni. Aua tau kopa o. Ia, moni lava. Ua tau kopa o, ia taitai faapaleina le aiga se suafa. Ia, moni lava. Ia le alii. Faatalofa atu i nisi o le tatou aiga lea ua pale mai luma o le tatou auaunaga manaia o le manava o galuega. Ia faatalofa atu i le tinā ia Ropeta, ia ma nisi o le tatou aiga Tue, a Tuetue, faafetai tele le mafuta mai. Ia ma nisi o le tatou aiga ua le maua atu i le vaai, lau susuga le Malo. Ia. Taimi pisi lava nei o le auala. Sa ou tau oso atu i o i le tatou siopi foi lele i Magele i nai fuafuaga foi o le o lenei aso. Ia le Faapea foi ka italie e malolo aoga e tea ai ma le pisi o le auala. Ia o Ae kama leai le ua atili ai na pisi ma poloka le auala. Kama foi e leai ni mea e o ai o tatou ga pisi le auala. A. Ia. E au fealuai. A. Upa ai ma le pesi. E tāua foi la me se te faamanatu foi le atunuu. A. I le saogalemu. E tautai ae foi i le tatou aiga. A. Malie lava. Aua foi ia tiute ma faiva o lenei aso le manava o galuega. Ia. Ai lau saogalemu. Ai foi se au foi ke kopekope le fale. Ia. Ke au foi ua lavea se taavale. Ia ae lelei lava le faifai lemu lau sa. Ia. Le maota ma le laoa. Ia tala uma lava le Amen. Ia le Moni le saunoaga a, leaga e le mafai ona tuua le le faamanatu. Ia le Ia ma le tuutuulaau atu o le tatou manaia o le manava o galuega, se i tautuana le saogalemu, aua ne i i ai ni faalavelave e ono tutupu ona ua tatou faatamala po o le faatalalei, ia ae lelei le vaai lelei o lou sa, ia, o totonu foi o le aiga, aua le faatamala, leaga ua i ai foi faalavelave ma faafitauli e tutupu mai totonu o tatou aiga, ona ua faatamala i tatou tama ma le tina, faatamala le aumatutua, ia, aua le saogalemu o nai fanau foi lele a o feagai ma le tuuaga. Ia, ia le alii. Ia, aemaise la le taimi nei, o i fafo, o mai totonu, o i fafo, o mai totonu. Ia, ma nisi, siaki lelei driveway, ae le i alu eseese lou sa ma, le, ma lou maota ma lou lao. Siaki lelei le driveway, vaai lelei tua o le taavale pe le o i ai nai fanau. Aua ua tele foi mea e tupu ma tulai mai, ia, ma afaina ai le soifua o nai alo ma fanau, ona o le faatamala. Ia le, manaia le fai manatu le le susuga i le Faatonu si tatou atunuu, aemaise foi le aiga i le Faatuatua. Leaga pei o mea na e pei e faatauvaa le vaa. Ia. A lo o i ai le faafitauli, Moni. Tupu mai ai o le le vaaia faalelei o tatou alo ma fanau. Ia. Aemaise lava le taimi foi lena e sau te faagatigati lau feau. Ia, ia. Ae te le iloa. Ia. O lo o po i tua se tamaitiiti. Moni. Sau lava ki ma le taavale, solomuli, ia. La ua e tei loa le taimi na faapea oe o se maa la e oso ai. Ia. A le iloa o lou alo. Ia. Ia, na taua tele faamanatu le lenei vaega o le afiafi le manaia o manava o galuega. Ia. O le logologo puialii foi lea o si o tatou atunuu. E vaai le saogalemu. Ia. E le faapea na o luga le auala. Ia. Pei ona saunoa lau susuga i le Faatonu. I totonu foi o tatou maota ma tatou laoa. Ia, aemaise foi ua eseese uma lava aiga. Ia. E i ai foi latou o lo o i ai ia pepe. Ia, moni lava. E i ai foi tamaiti laiti, vaai le palaka. Ia. Ae tasi na mea, pe faatauvaa ai le vaai a tatou. Ia. E i ai isi taimi na uma na na palaka foi na o le uaea o le telefoni. Sei le uaea le telefoni. A la e ola, Ia. laku loa ma le tamaitiiti la le laitiiti. Ia. Atiati loa. Ia. Ae galo ai, te o ai ua vaai ua sipaka ai. Ia. Tasi na mea vaai lele o gaumu. Ua isi taimi ke ua la ua vela lau kuka, galo pape le o gaumu. Nai mea ia e faamanatu atu le i le paia ma le mamalu o si tatou atunuu, aemaise foi le aiga o le Faatuatua. Vaai faalelei le saogalemu, e le o faapea na o luga o le auala, totonu o lou maota ma lou laoa. So o se mea, vaai foi le paipa, tasi na mea, le po uma na taele le loomatua, ae Ola ai lava le paipa. Ola ai lava le paipa. Ia aemaise lava ua tasi lea faamanatu le susuga le Faatonu. Ia o nai tatou tuaa matutua, fai fai lelei se latou fono taumafa, vaavaai faalelei lavalava, mea faapena. E faamanatu pea le atunuu aua e e isi taimi e galo ai isi tagata i o tatou tuaa matutua, faamuamua i latou, aemaise o tatou fanau. Ia le Atua. Faafeiloai atu i le tatou aiga lea ua pale mai luga o le tatou auaunaga, le auauna a le Atua, le susuga ia le susuga ia Sef. Faafetai foi le mafuta mai, masalo le susuga ia Sef le mafuta mai Australia. Alofa atu Pastor, malo le Alofa atu le susuga i le feagaiga. O onosai foi i faiva o lo o feagai ai, le malo le Atua, aemaise foi o le valaauina, faafetai le ia le afea foi o le tatou polokalame i lenei aso. Ia alofa atu mo e le uso, ia ua tatou le mafuta lenei tausaga i le tatou mafutaga, ia ona o nisi foi o fuafuaga o lo o feagai ai ma le galuega a le Atua, ia ma nisi foi o faamoemoega ia o le valaauina i lenei foi atunuu, ae masalo tatou toe feiloai pea i se isi avanoa lelei ua saunia e le Atua. Ia alofa tele atu mo le uso auauna. Faafeiloai atu foi i le faletua ia Florence, oi sole, faletua lea e faafofoga mai. Malo Uma atu lava le ta polokalame, ae taunuu mai loa la ma le manai. Ia. La ua sau luga tina le aiga e loga ua fai se kuka. Taimi nei la sa eu kuka le faletua, faalogologo, a, pea. Ia, vaai si au fanau, talofa i nai faifeau, uma loa le tatou lai, tatou olo, tatou moe. Ale na pe te o sii mai i se ulo mamoe. Ah, e le ia, e le fasia ia se isi ka se mea. Ia, faafetai atu le faletua ia Florence, tai mo le tapuaiga, tai foi le mafuta mai, faamanuia tele le Atua, feagai ai foi ma le fatuaiga tausi, Vave Junior. Kiliga, faafetai foi le mafuta mai. Faamanuia foi le Atua o fea lava se mea o lo o faafofoga ma maimoa mai ai, ia faamanuia tele le Atua. Faatalofa atu foi i lenei afiafi ia Leae, Leaa, Leae Peni, Ia le Siutiti, faafetai le mafuta mai. Ia faapea foi Ese Moe, faamanuia tele le Atua, Peolaina Amosa, ia faamanuia tele le Atua, tina ia Ropeta, ia faapea foi le tofine ia Valasi. O le tofine le ia Valasi, po o le tatou tofine. O lea e masani ona fai le faamoemoe foi o le tatou papakiu ma le tatou keke puaa faatau. Mai la o lea e te faafofoga mai le tatou aiga o le Faatuatua o lo o alaala ma papaaao i Aukilani nei. A manaomia se papakiu, manaomia se keke puaa vevela, e mafai ona fai lau oka. Oka ai sau papakiu, ia po o se keke puaa faatau, ia aua le tausiga i lea aso ma lea aso. Ia o lo o i ai lava auala o fesootaiga e mafai ona faaoo i ai i le tatou tofine ia Valasi, ia aua foi le feagai ai ma le valaauina. Faafetai, Valasi mafuta mai. Masalo o le vaiaso la lenei, ia la ma oo atu ma le susuga ia Lenai. Ia ona o lea foi sa feagai le tatou auaunaga ma nai maliu o le lava i aso, ia ma nai aso fanau foi sa feagai ai. Ia ae se i tao e tofo le papakiu o le tatou fafine. O le fau saunoa lau susuga le Faatonu. Pe manaia mo ae mai muamua se i tofo le ua so se Aumai muamua se sample a. Ua so se so se kuka e tau a tofo muamua. Tofo muamua a. Ae manaia pe aumai muamua i se i se i tofo ai. Ae totogi mulimuli. Oi. Ia le Atua. Viia le Alii. Ia, Valasi lea e te faafofoga mai, lea ua avatu le fanoga o le faafeagaiga. Ia, a tofo atu le papakiu e se, a, lona uiga la o taua promoters o le tatou faleaiga. Ia le Alii. O le tatou papakiu ma le tatou keke puaa, aua o lea e faafofoga mai le tina ia Ropeta, ia le tina ia Florence, ia susuga ia Vave Junior, ia ma le tatou aiga lea e faafofoga mai. Ia le Alii. Ia o maua la lea la a promote-ina le tatou papakiu ma le tatou keke puaa faatau i nei Aukilani. Ia e tau la faatea mai sample a. Ua mea na totonu o le o le ipuga e. Ia, lea ua faafofoga mai le tofine ia Valasi. A, lea la aumai e Valasi i luga le tatou menu. Ma aumai le aso, o le taimi, o le tau o le tatou papakiu ma le tau o le tatou keke puaa. Ia aemaise po o fea nofoaga ia lea e. Ia le alii. Pau le mea lea ou te maitauina, o i le tatou Arita foi lea i Papatoetoe. O i ina lea e faatau ai le tatou papakiu ma le tatou flea market i pei o Papatoetoe, mafai ona faasao mai Valasi pe a faapea o le tatou nofoaga lena lea e faataunuu ai le tatou papakiu. Ia, aemaise o le aso ma le taimi, a. Manaia tele le fuafuaga, a. Manatua foi lau susuga i le faafeagaiga, o le susuga foi i le Faatonu. E manaia foi le faamanatu atu, o nei foi le le faleaiga foi i si tauso foi ia Reverend Tito Waiva, a. Taeao, foi se avanoa, taeao, a. Ia le a. E vai foi la o taeao, a. Ia na, ia lea ua faapea mai le tofine ia Valasi. Ia, e faailoa atu lava. Ia, pe kiliva mai foi, a o le aso lea ua aumai o le aso Faraile, a, ia lea foi ua okay mai le tina ia Ropeta. Aso Faraile? Ia. A, ia le. Mo le tatou barbecue ma le keke puaa. A le kaua le keke puaa. A, pei ia e. Pe 2 kālā, a. Leai. Ua taugata tele. Ia fai aku ai se tatou oka, a, mo le Aso Faraile, a. Ua pei lava o lea ou te tau maitauina pei ia e $3 le tau o le tatou keke puaa. Ia o le tatou barbecue, ia aumai le tau Valasi le tatou barbecue. Ia e mafai lava ona fai atu i le taimi nei lau oka. Na ua fesootai mai le tuafafine ia Valasi i luga o le tatou polokalame. Alu sao lava oe e fai lau oka ia Valasi, piki le Aso Faraile, tau la ona e toe foi mai luga o le tatou polokalame i le vaiaso fou, ia e aumai sau feedback i le tatou barbecue ma le tatou keke puaa faatau. Ia aemaise foi lea na saunoa atu le susuga ia Nanai i le faleaiga le susuga i le faafeagaiga ia Tito i le aso a taeao, fai ala i i le tatou netball court foi lea i i Manurewa, a, Browns Road. Browns Road, a. Ia, na e faatau ai le tatou steak roll, ia, lea e fai ai ma tatou taaloga voli na i le afiafi o le aso lua. Ia, e $6, $6 le, $6 le tatou steak roll. Ma le sosisi. Ma le vai. O lea ua e tofo i le, o le a sau? Ai so. Tuai lelei o le lima le auaunaga alii ia le susuga i le faafeagaiga. Ia le alii. Kalegia tele le faifeau a. Ia. So o se mea so. E o le maumaga e kalegia ai le auauna a le Atua. Ia le Atua. A. Ia le, ia lea la ua faailoa mai le tuafafine ia Valasi. O afiafi o Aso Faraile i Papatoetoe i le tatou flea market. Ia, ma nisi o le tatou timi o le Orator Papatoetoe i le afiafi o le Aso Faraile. Ia faapea foi le afiafi o le Aso Toonai. Ia, lea e maua ai le tatou barbecue ma le tatou keke puaa faatau, ia, aua le tausiga o le afiafi, ia. Afiafi o le Aso Faraile, a. Afiafi o le Aso Faraile ma le afiafi o le Aso Toonai. Oh, manaia la le temi na uma atu ai i le tatou Manaia o malava galuega. Ia, tatou fai ai loa. A, tatou eva loa. Ia, ia le alii. Ia, e mafai foi ona fai i le taimi nei lau oka. Ia leaga le isi tupe totogi. O le mea ua ai a tupe le mea. O lea ou te vaai atu, a, o lea ua uma ona fai le faletua o le oka, aua la e te popole, o taua, ma le taoa, leaga o taua promoters o le, o le tatou faleaiga lea le tuafafine ia Valasi. Lea la la tao e faalauiloa mai le tatou barbecue ma le tatou keke puaa. Ia, a lea ua fai e le tina ia Florence tatou oka. Ia le alii. Ah. Pau le aiga le sene Aso Faraile. Moa e mo. Ia, aemaise o le aso a taeao le tatou faleaiga, le susuga i le faafeagaiga ia Tito, ia, i ina i Browns Road i le tatou netball court, ia, o lo o faatau ai le tatou steak roll o le sosesi. $6. Ah. Ma le vainu i le $6, ma le tatou vainu e $2. Ah, ia le alii. Ma le tatou sosesi, ia, na e faatau ai le aso a taeao. Ia. Pei e fulia sosisi. Ah. Ia le tua. Ia, o le tatou faalauiloa lena, nisi na o tatou faleaiga, tama fanau o tatou ekalesia o lo o galulue, ia, ma papaaao foi ia Aukilani nei, ia, aua foi ia le faamoemoega o ekalesia o lo o galulue, ia, ma punono ai. Amene. Lea afiafi lau susuga lenai, ia, o lea ua oo le taimi o le tatou manai, o le a laulauina le tatou manai o lenei afiafi. Amene. Ia, aua foi le taliu atu o si o tatou atunuu i maota ma laoa, ia, aemaise foi pea le sa eu se kuka, vaai le kuka i mu. Te faalogologo a le tatou manai faaleagaga, ia, ma sa eu lelei lau kuka, e vaai le kuka i mu i laku le toeaina faalii i mua o le kuka. Ia, ma fai se tausiga o le afiafi i laku le toeaina faalii i le leai o se meaai. Fai ia le kuka ma siva. Fai ia le kuka ma siva. Ka le pese ma siva, ia ma fai ia le kuka. Ia. Ia le alii, faatali ai le tama o le aiga. Ia, ia le alii. Galuega, sagisagi fiafia mai, ae po atu loa le fly steak. Oh. Ma le fale talo. O e tatou e, usa e, e ta'u fly steak foi lele ma le fale talo. Ah, it's just an imagination foi lele. Ae laulau mai la le fale eleni ma le. Ai so. O le, e sao la Pastor Phil. Ah, i o kama la la o. Ia le tua. Ah. O le, lea foi ua ou toe manatua, o le, o le susuga foi le faafeagaiga ia Faamanutu Tagalevao. Ia le. Ma le paia foi o le tatou Ekalesia le New Jerusalem i Ngai Otago. Ia, a o le faifeau e alaala i nei Magele, ia o lo o fai foi le latou papa i faatau. I le Aso Faraile foi ma le Aso Toonai. Ia e lelei lava le tatou o e ave le lagolago i tatou aiga, fanau a le Atua. Ia le Se pe kasi sau plate e faatau, a, a lea ua togi lau maa. Ia le Atua. O le lagolago a. O le lagolago. Ioe. Ua e leai se aoga lau susuga foi Pato. E leai se aoga e tele ai kalo. Ia. Ae leai se mea ua ave. Ia, moni lava. Tauaga faatino le alofa. Ia. Uso. Tasi lava tatou i luma o le Atua. Moni lava. Ia le Atua. Ia, o nai taumafaiga la na tatou Ekalesia po o fanau a le Atua o lo o maua a tatou faleaiga, ia, aua le fofoga taumafa o si o tatou atunuu. Ia, faafesootai ane le tuafafine ia Valasi, ia faapea foi le auauna a le Atua, susuga i le faafeagaiga ia Tito, ia, ma le susuga i le faafeagaiga ia Faamanotu i Tagaloivao. Manatu, o le a tatou see i le tatou magai e manumanu foi i le tatou taimi, aua o lea ua tapena mai le susuga ia Fiu mo le tatou taulaga afiafi. Lea ou te vaavaai atu i luga o le tatou autū lau susuga i le faafeagaiga lenei, o Iesu e malolo ai tatou. Amene. Ia atonu foi lea ua amatalia foi tiute ma faiva o lenei vaiaso. Ia o la e i ai le isi la e alu lava ma le avega. O la e i ai lava le isi la e pologa lona mafaufau. E i ai lava le isi tagata la e peini tulou le gagana peini ako maa la e kaukau i kauau. Ia manaia se i silasila ane le tatou aiga po o le a le talanoa mai o le upu a le Atua ia te i tatou i lenei afiafi, lea la a faitauina atu e le susuga ia Alinai. Ia ona tatou talitalanoa lea ma tatou tufa le upu a le Alii, ia e aoga mo i tatou uma lava. Ma le agaga faaaloalo. Ia, o le a faitauina le Afioga faauuina a le Atua. O le tatou tusi o le Mataio 11, fuaiupu e 28, faapea lona faitauina, Ia outou omai ia te au, o outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, o au foi e malōlō ai outou. Ia le Atua. Toe faafofoga tasi mai. Ia outou omai ia te au, o outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, o au foi e malōlō ai outou. Ia le Atua lana upu. Amene. Ia vaevae le i ai. Faigofie, simple a. Ioe. Ia le Alii. O le e faalogologo foi ma le totoa i le upu a le Atua i lenei afiafi. O lona uiga o lo o talanoa i le tagata o lo o tigaina. Amene. O lo o talanoa i le tagata o lo o mafatia. Amene. O lo o talanoa i le tagata la e fealuai ma se avega. Ia le Alii. O lo o talanoa i le tagata o lo o i ai se mea o lo o pologa ai. Amene. A lea la e fai mai le fetalaiga a Iesu i Mataio le 11 28. Amene. Outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, o mai ia te au. Amene. O au foi e malōlō ai outou. O le manaia ia o le, o le avega o le tatou Alii Faaola e mea e māmā lana amo. Māmā ia. Ae pei o le toatele e le fia amo ia i le amo. Ia, ko pea lau susuga i le faafeagaiga po o le a se o manaia le tatou talitalaga i lenei afiafi. Ia, viia le Atua. E faigofie lava le ta mataupu. Talitonu foi e le tele se faasoa. Amene. O i ai foi nisi polokalame i tua atu. E manino lava le fetalaiga ma a Iesu. O lo o talanoa mai Iesu e aumai lau amo. Aumai lau amo. Amene. Le a le avega na e te ave? Ia. Ave la ia Iesu. Amen. Ae mai la le amo o Iesu, ke tago e amo. Amene. A le faigofie. Le fai mai Iesu. Aumai lau amo. Ae avatu le amo lea ia Iesu. E ke tago e amo. E tele avega le amo e tatou. A le faigofie ia le mea lea e fai mai Iesu. Outou uma o e mafatia i avega, o mai ia te au. Amene. A le mai Iesu, aumai ia te au. Na le aumai ia te au, faigofie a mea. Leaga o tatou, Ia. e amo atu la e mamafa, ae amo atu lava. Ae ua fai le poto mai le iloa. Fai atu lava e papa le lulu. Ae fai. A le manaia o le mea lea e talanoa mai Iesu. I lana upu. Amen. Outou uma o e mafatia i avega. O mai la ia, o au e malōlō. Amen. Ave gofie. O lau avega foi e māmā ia. Amen. Tatou ave le amo o Iesu. Faigofie ia. Le aiga o le faatuatua, o le a foi sau faafofoga mai i le upu a le Atua. Ia e ave le amo. Ave le amo o Iesu ia māmā. O a foi avega o lo tatou tauave mafuai a Iesu. Tatou te maua ai foi le malologa. Amen. Tatou agaga. Hallelujah. E ua aumai le faaoao o Iesu i lana. Tatou lava. Se po le a. Tele avega le pastor. Ei. Susuga i le Faatonu. O isi avega o e tauavea i le amataga o lenei vaiaso. Ia aua e le na ma le laina e i ai lava mea faasalavei, a. E i ai lava le mea e tatou te alafai mai i lea taeao ma lea aso e sau lava e faalavelave i o tatou mafaufau. Pau lava le avega lea e tele ina faalavelave tele i taimi o le Saunoa mai. O le agaga e aga o le tiapolo. I o le tama nga le Ou te faasaoa lau saunoaga. I o le tama nga le faasalavei le tele o taimi. Ia, o e a ni tonu o fai se faasalavei a le taliga faila le o le tiapolo. E isi taimi e ui mai, ui mai tama, ui mai tina, ui mai a ia maopoopo la tatou. Leaga le sau o le tiapolo, a lea foi e talanoa ai le tusi lea o Avamalia ua mataupu 10, mataupu 10, a. E ese isi mea na sau e le tiapolo, sau e fasi ma oi ma faaulutia. Tatou la le aiga o le Faatuatua, tatou mataala. O le mataala lava lau susuga i le Faatonu. A manaia le faamanatu mai o le upu a le Atua. Le manaia o le manava galuega. Outou uma o e mafatia vega, o mai ia te au, e malolo. E le o au la. Ave ia Iesu. Ave ia Iesu. Faamanatu lea, a le pasa. Ia la koe o mai foi o le ia i avega ie. E a lau susuga feagaiga, e se, e se avega ua tau ave lau susuga. Vai pe ou te faasaoa lau saunoaga, aua le omai ia, ia tāua. A, oi, e le, e le feoloolo foi avega ngai kou feoai ma outou i avega ia feoai ma faifeau. A, aua le upu moni, tatou te le fia mamā i luma o le aiga o le Atua. E tofu ai tatou ma le avega. E tofu ai tatou ma le mafatiaga. E tofu ai tatou ma mea o lo o tatou tigaina ai le tatou savaliga ma le tatou folauga. A o le tala fiafia mo oe Samoa i lenei afiafi. Fai mai Iesu, O mai ia te au, o a'u e malolo ai outou. O le talanoa la lea Iesu e ese le manaia. Ia le. E manaia ia o le, o le amo i le amo o Iesu, le amo e, e māmā, i ai le olioli, e i ai le fiafia. Amene. Mea uma lava, e leai se mea e toe faalavelave pe a e tago e amo le, le amo o Iesu. Ia Ae ave la o tatou amo, ah. Ia a o ngā foi pe feololo tāua i, i avega ia e. Ia le, ia vale, e tele o le amo le, le amo i tatou. Ah, ia, o le ke sisa, vaavaai atu foi i lau susuga i le feagaiga, pei ua, ia le, ua vaai foi tatou, ua amata ona tula tatou, ah, tele o le avega. Ah. Ia, moni lava. Tele le avega. Ia, o au ia le okay ia pei au. Pe o lau susuga na ua amata na. Ue, ue, kasi le mea le. Aleluia. A faafofoga mai foi le aiga o le Faatuatua, aemaise foi le faafofogaaga foi o si o tatou atunuu pele o Samoa. Ah, kasi le mea ke pula i ulu o tele o gata. O le tele o Tele o le avega. Ah. Ah, tele o le avega. Tele o le mafatiaga. Ah. Ia, pau lava le mea fai, o le ave ia Iesu. Amen. Ah, lafoai ia Iesu o tatou avega. Ah, e malolo ai. Aua foi ke alu foi e lafoai foi i le isi tagata. Ia, Ah, ua moni. atili ai. Moni. Ua e laku i ua, ua, ua sao ai la, ai o ku o, ia ua, ua wha manga. Ia. Ah. Moni lava. Ave ia Iesu. Ah, Ia. E malolo ai tatou. Ah, ia le Atua. Amen. Se i, e i le, e i ai le, le Whaiupunga soifua i lau susuga lenai. Ia. Aua o le amo la lea Iesu, le fai mai e mama, i tatau ona tatou amoina, se i faitau mai la le whaiupunga so. Ia outou amoina lau amo, ma ia outou faaoao ia te au. Aua o au le agamalu ma le loto maualalo, ona maua lea e outou o le malologa mo outou agaga. Ia la, o le amo la lea Iesu. Ia le Atua so. O le agamalu ma le loto maualalo. Ia le Atua. Tatou te faaoao ai ia te ia, ona maua lea e tatou. Amene. Le malologa o mea o lo o tatou pologa ai. Ae vaai la i le faigofie o le amo o Iesu. Ia o isi ia la e mafatia i avega o le faamaualuga. A o le amo, o la faua saunoa le susuga i le Faatonu. Ia. O le amo mua ga sili ma le amo. Ia. Le aoaoga lena. Ia. Faaitia le aoaoga a le loto faanoe. Amen. Ua le isi tagata e moe atu lava ma le loto ita le faanoe. Ia, ma moe atu lava. Moni. Ia le loto faanoe. A le faafetai le le agaga o le Atua le aoao mai o le upu a le Atua. A. Ia lea ua e saunoa lau susuga i le Faatonu ma le ma faamanatu atu le upu a le Atua. A, ia le Atua. Amen. Ia le Alii. Moni ma faamaoni. Ia. O le alii manaia o le amo o Iesu. Oh. E leai lava se mea tatou te tigaina ai fua. Leai se mea ala ona tatou pologa fua pe a tatou amo i le amo o Iesu. Fai mai o le agamalu ma le loto maualalo. Ia e moni faamaoni pei ona e saunoa. Ia le Alii. Mea lea lea ua tele ina tigaina ma mafatia ai le tele o i tatou. E mama'i ai. Ma mama'i ai le toatele o nisi. Amene. Ona o le le mafai ona release le mea tau o le faamagalo. Loto faamagalo. Ia le. O le le mafai ona maua le le loto moni o le faamagalo. Ia ua i ai lava isi tagata e oo mai lava i lenei taimi ua 50 tausaga, 40 tausaga, e le o mafai lava ona maua le loto faamagalo. Aiga o le Atua Pastor. E le faapea na o le lalolagi. E mafi tele ai tatou i le tino o Keriso. Se e fai mai a le matuai pāpā pupui lau tautala i gaga eseese, afai e te le loto faamagalo, a e mai mau taimi. Amen. E toe foi lava i le mea tasi. Manaia le tatou olaina o le upu a le Atua i totonu o tatou loto. Amene. Tatou agaga. Ona tino mai lea o Keriso pe afai tatou te loto faamagalo. Ia. Amene. Ia o le mea foi lena lea le apoapoai mai Paulo i Ekalesia. Ia. Tusi mai Paulo i Ekalesia. Amene. Fagalogalo le tuanai. Amen. Fagalogalo le tuanai o le tagata tamoe punouai i mea o le lumanai. Amen. Praise the Lord. Aua laia e faamagalo le isi ou uso tagata. Te ika i fua. Ia. Te a ika ia. Fai se isi mea e lau ia fiafia. Ma ia maua atoatoa le mea o le loto faamagalo. Manaia le faamanatu mai o le upu a le Atua. O susuga i le Faatonu. Ia le Alii. Amen. Ae ese la le manaia o le amo a Iesu. E le, e ta te le tau alu e sue se mea. Amene. Ia le Alii. Ma e fai mai ae amo e outou lau amo. O le aga malu. Ese le faigofie o le faa o le faatinoina. Ma tasi lea mea e mafai ona tautala le tagata i le loto moula. A o le faamaualuga ia. E lau susuga le Faatonu, faafetai foi o lea ua tautalagia le upu a le Atua. Pei o le sa le fetalai i Iesu mai ia outou faaoao ia te au. Ua o au le agamalu ma le loto maualalo. Lau susuga Faatonu o le o le tulaga lea le pei aoao mai Iesu i upu mai ia agamalu. Ia vaai se tagata faapea. Le a se foliga e e vaai se tagata faapea. Agamalu. Ma o se tagata agamalu o le uia ia o mea fai. E agamalu, ae ivia ia o mea fai. Ua le se tala lau susuga Faatonu. E faatulou foi Samoa, aemaise foi le aiga faatuatua le Gagana. Ma o le isi tagata e pei e foliga mai e agamalu ana mea fai. So le matuai ivia tele o tele o taimi. Ia. Ma tatou tele tatou tele iloa atu e isi taimi pei e nofo mai, pei e agamalu mai. Ia ae ese lava le tulaga la i tua. Ia. Amen. Ia le Atua lana upu. Aleluia. Manaia le vaega lea ua saunoa ai aua e pei o le mea lea sa tau avatu foi lea. O le faatinoga o se mea e ese ma le faigata. Amene. Tai pei lava o le ituaiga mea foi lele o le masau o le lauga a taua i luga i Ia le. Ae le olaina e taua le mea lea e tautalagia e taua i luga i Ia le. A faapea o le lauga e taua le alofa ae matua leai se tino mai o le alofa i ta mea e fai. Ia, e tasi la lena vaega e ese ma le le paleni. O le faafetai i lau susuga i le feagaiga lea ua e pai tonu lava i le isi vaega lea. Manaia le upu a le Atua lea ua faasoa. E pei o le tulaga lea ua e taua o le tagata e laugaina le upu a le Atua. Ae ae le moni le faamaoni i le loto alofa. Ia au lava ia ia talanoa au ia te au, ia taua. Afai ou te le ou te le loto alofa, o le a le mea o le a ou tago fua e lauga le alofa, pe afai ou te le alofa. Ia. Ia ai foi. Ia aua o le upu ia o le Atua, o lea e faamanatu mai le upu a le Atua mo tatou uma. E le gata ia te outou o lo o faafofoga mai, ia aemaise foi maua auauna a le Atua i le faatauvaa. E so se tagata e tatau ona la e afai o lea e lauga i le alofa, faatino le alofa o le Atua. Ua e leai se aoga e matuai sasa ai le pule la, ma lauga mai le alofa, a matuai le alofa. Amene. Faafetai le upu a le Atua, o lea ua aumai le upu a le Atua ia tatou uma. Aleluia. Ia le Atua. E ese le manaia o le tulaga lea. O lea ou te vaavaai atu i le Faa-Peretania lina, le susuga i le faafeagaiga. My take my yoke upon you and learn from me, following me as my disciple, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest. O lea la e talanoa le, le, ia le tagata o Iesu i i. O mo le tagata na te faatinoina. Le fai mai ea, following me as a disciple. Ah. Amene. E le mafai ona avea i tatou ma soo moni o Iesu Keriso, pe a tatou le faatinoa le amoina o le amo a Iesu. Amene. Lea la e fai mai Iesu, my yoke, my yoke, take my yoke upon you and learn from me. Amene. Ah, ave lau amo ma faaoao mai ia te au. Ia le Atua, na upu. Ah, o lau amo la ausoo, o le agamalu ma le loto maualalo. Amene. Ae le o le mea lea lea na fai mai ai le aposetolo Paulo i le Ekalesia i Filipi, a, Ia le Alii. O le mea lava lea ua matua faaeaina ai e le Atua o le alo o le Silisili Ese, ma ia tuuina i ai le suafa e silisili i suafa uma lava, auā ua tuuina e ia lona mamalu i le lagi, ae afio mai le lalolagi. Vaai lea i le taua tele o tatou. O ai tatou ua manatu mai ai le Atua? Le fai mai ai Iesu ua le tusa ai aʻu ma le Atua. Amene. Aua o ia o le Atua. A ua avea o ia e pei o se pologa ina ia uiga faatasi ma le tagata, ina ia sau la Iesu na te lagona o tatou lagona, faalogoina o tatou tiga, ina ia tatou tauave faatasi lea, le amo. Amene. Ia le Atua. Ae le mafai la ona tatou malolo pe a le fesuiai a tatou amo. Amene. E le mafai e le faifeau, e le mafai e le manaia o le manava o galuega ona avatu le malologa ia te oe. Le amo lea a Iesu, fai mai, faaoao mai lau amo, aua o lau amo o le agamalu ma le loto maualalo. Very simple. E se faigofie. Ua taua le tulaga lea o le Ekalesia i Filipi a. O le, o le manaia ia o le, o le mea na e tau mai na le Ekalesia na i Filipi a. Amen. Le taimi ua alu atu ia, ia Paulo, oh, talai ai le finagalo o le Atua. E i ai lava se isi Ekalesia na muai alofa. Ia. A, i taimi ua alu atu Paulo ma fai le talaiga. A, na ave ai e Paulo le, a, le faafetai i le Ekalesia i Filipi, tusa, a, Ia. ma le talaiga sa fai i le Ekalesia, a, Ia. na alolofa ai tagata iā Paulo, a, ma ave ai tupe, a, Ia. mea uma, a, i le taumafaiga o le Ekalesia, a. A maua la tatou le, le alofa lea pei na alofa i le Ekalesia lea i Filipi, i le tagata o le Atua, a, faapena uma, pei o le mea lea sa taumafai atu foi le susuga i le Faatonu, a, sao lelei ia le Atua. Pe afai tatou te olaina le upu lea o le Atua, a, Amene. ua a ola Keriso i totonu ia tatou, Pastor, Ia, a, ia. E fia fai atu lau tala e, o le a le mea o le a faigata ai le finagalo o le Atua, a, pe afai ua ola Keriso i totonu ia te i tatou, a, ua a ola Keriso le totonu ia te i tatou, a, So o se mea e ke whaia, so o se tangata e ke makamau ia, e te le ai u, e te le whaapito sou alofa, e tutusa ia te oe le tagata mativa ma le tagata mauoa. Amene. Faapena foi Iesu, Iesu, tusa uma le vaai a Iesu, po o le silasila a Iesu i so o se tagata. Pe agasala, pe mativa, pe tamaoaiga, e tutusa lava i le Atua tagata uma. E manaia le faamanatu mai o le upu a le Atua le manaia o le manava o galuega. Ia le Atua. Amen. Ia le Alii. Manaia la toe tasi le fuaiupu na totoe a. Ia. Se i faauma mai la tatou fuaiupu lena. Auā e ave gofie lau amo, o lau avega foi e mama ia. Vaai lea i le manaia a. Aumai a Iesu, a, ia le Atua. O le amo lena a Iesu. Ia le. E ave gofie. O le avega lena a Iesu. Amene. E leai a ma sina weight a po o sina mamafa itiiti o i ai. Amene. Ia le. Ae tago la e amo le amo o Iesu. Na fai mai e, e māmā. Māmā. E ave gofie. Ia le Alii. E leai lava lea o se mea e te, e te tigaina ai, leai se mea e te mafatia ai, Amen. leai se mea e te pologa ai, leai se mea e te atuatu vale ai, leai se mea e te fefe ai, leai se mea e te mataʻu ai. Amen. Leaga o Iesu e malōlō ai tatou. Amen. Pei ona ia fetalai ona soo, outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, omai, a, Amen. o Iesu e malōlō ai tatou. Viia le Alii. Ae faaauau, faaaoao i le amo o Iesu, o le agamalu ma le loto maulalo. Aua o le auala lava lea lea na sau ai le Alii Faaola, a. O lalo a tatou te maua ai malo. A. Amene. Ia le Atua. Ia fai mai foi upu a le atunuu e gase toa e ola pule. O le tagata na te pulea lona loto. Amene. A, o le tagata na e na te maua le manumalo aʻiaʻi lea na maua e Iesu i luga o le satauro. Ia, pei foi o lea na e saunoa, a, o lalo lava e maua ai malo. Aleluia. O lalo lava e saili ai malo. O le savali lava i le loto maualalo. Ke vaai lea e pupula, a, e matamata uma lava le lalolagi ae siisii malie ane lava oe e le Atua i luga. Ia le Atua. E tilotilo uma lava mata o tagata ae siitia lava oe e le Atua i luga ma lou aiga. Pe a e a? Loto maualalo. Pe a e savali ma le loto maualalo. Ia le Atua. Pe a e savali ma le agamalu. Amen. E iloa pe i ai se isi mea e te sau ai. Manaia tele le, a. Ke iloa le isi isi mea, ua manino ma malamalama le upu a le Atua. Ua alofa molipo foi na o le, o le auaunaga i lenei afiafi, le manaia o manava o galuega, faafetai foi i lau susuga faafeagaiga le ta vaa seelua, ia ae e pasi atu e faauma le ta polokalame, ia le Atua. Ia, viia le Alii, ou te iloa e le i tapunia le tatou polokalame, toe momoli atu le agaga faafetai tele lava i si o tatou aiga. Faatalofa atu i le susuga ia Nick, susuga toeaina ia Nick Paula, ia o le leoleo mamoe mai lalo i pa mamoe lea i o i Hastings. Ka fia, ka, ka fia ai ai se mamoe, oh. Vai malulu a le mea nga le susuga whenua. Pe magaia foi ia whaatau sta mamoe ia Nick, oh. Ai magaia la kaulu, ai e mamoe. Leai, lea foi e so se mea e muamua le Sam. Lafo muamua mai mamoe se i. Ia so se mea la. Ia faafetai Nick. Faafetai foi tatou aiga aua e popole. Ia o le misiona ia Global Kingdom TV o le tau o le upu a le Atua, faasoo tagata, faatalaleleiina le lalolagi. Ia le Tatou te popole fua i le pola e motu i tua. E ia ona fai atu ma talanoa atu i le tele o taimi, e le justify ina tatou i luma o tagata. A lale lava e silasila fofoga o le Atua, ae manaomia lau tatalo, manaomia lau lagolago, manaomia le tatou tutu faatasi, le aiga o le faatuatua, ina ia tatou o pogi faatasi le finagalo o le Alii, lea ua uma ona tuuina mai o tatou lima ma faaaupegaina i tatou mo le galuega a le Atua, Te popole i tagata faifai, leaga tasi lea avega. Ua popole isi tagata i, a, Ia le au tau faaleaga ma le au tau faasese. Ia ae faafetai malo loto tele. E manatua foi lau susuga le faafeagaiga o Lafau ua saunoa, o la e talanoa i le upu a le Atua. Ia. Aua te popole i le fasioti le tino. Amen. Ae popole i le fasioti le tino atoa ma le agaga. Moni lava. Pau lava lea tatou popole, popole tatou i le Atua ina i le maua se tatou agaga. Amen. Aua popole fua le pola i mokumoku. Amen. Ia le Atua, faafetai faamanatu lau susuga i le Faatonu. Ia, viia le Alii. Ia, faafetai atu foi i le susuga ia Nanai mo le masa seelua i lenei vaega o le afiafi. E manaia o i ai se isi nofonofo mai o autafa e faasoa ma talatalanoa foi si o tatou aiga. Ia, ma momoli foi le tatou manai i lea afiafi ma lea afiafi. Ia, aemaise foi o le tatou faamanatu masani, ia, aua le saogalemu o tatou aiga. Ia, nisi o le tatou aiga ua le maua atu i le vaai. Ia le Atua. E le o lilo oe i silafaga a le Atua. O lo o silasila mai foi le Atua i lou taimi faaavanoaina, ia aua le upu a le Atua e faafofoga ai i le aso ma le aso. Ia o le tuualalo lava ia a le tatou misiona, share atu le upu a le Atua. O le tatou vaa e fautele, o le tatou galuega e fau faatasi, atonu o nisi e folafola, a o nisi na te momoliina atu. Na i ai ou aiga, na i ai au uo, na i ai oe pele ma mamae ia te oe. Share i ai le upu a le Atua. Se te le iloa lava le lou tago e share atu le upu a le Atua, la e mafatia se tagata. O le vailaau la. Ioe, tatou te le iloa lava lou tago e send atu i se isi, a la la a faia se faaiuga e le tusa ma le finagalo o le Atua. Amene. O le mea lea, aua ne i mapu, aua ne i manaomia le tatou tutu faatasi. E le gata foi o lenei auaunaga, ae so o se auaunaga o lo o e mautinoa ma e talitonuina, o lo o manava ai le manavaga paia a le Atua ma manava atu ai le ola i tagata, tago e share. Amene. E le o se upu a le Atua na o se auaunaga po o se ekalesia, o le upu a le Atua mo tagata uma. Amene. Ioe, mea lea e momoli atu ai foi le faamalo, malo le auauna, malo le tautua, sili le ma faafetai ma le susuga ia Amene. E le o mapu le tou tatalo, ia le mea lea lea tou te silasila mai, ia, ia o lo o manuia auauna a le Atua, Ia le Atua. Ia, e sui lava tausaga, ia lea tou te silasila mai lea e laiti lava, tamaiti o le Sao ai fiu, tamaiti o le ai mainu. Talofa atu foi i si ta uso a, ia Reverend Tito Muaiva. Ia. Ia le Atua, ia aemaise foi ta tatou ekalesia, a, o tatou auauna ai ma tatou punou ai, so se fatafaitaulaga. Ia le Atua. Ia, o le taualuga lena o le tatou manaia o le manava o galuega, ia, molimoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa i luga o lau laoai, ia, aua le lufilufiina foi o le tausiga faaleagaga i lenei afiafi. Fai ma oe le upu a le Atua, ia, a o le tatalo, ia i ai le agalelei o le Atua ia te oe ma lou aiga. Faafetai foi i lou mafuta mai, fai lava outou le aiga o Keriso ma faamanuiaga i lenei foi auaunaga i le susu mai o le aufaigaluega aemaise o auauna a le Atua, ia o lo o i ai fua o le galuega o lo o viia ai le Atua ona o lo outou loto tetele i le Alii ma le olioli e fiafia e faafofoga i le upu a le Atua. Ia o le ma polokalame lena i lenei vaega o le afiafi. Leaga o taua le fai ma sui momoe alii na i lenei afiafi. Ia le Atua. Ua le faamalulu atu foi i le tatou aiga ua le avanoa mai le susuga i le alii aoao ia Vaiouga Fono Mafiti, ia ona o nisi foi o tuatuagia le maalofia o lo o feagai ai o ia ma si ona aiga, ia o lea ua fai taua ma sui momoe. Ia le Atua. Ia o le mea foi lea, o ai foi nisi o le tatou aiga o lo o faafogafoga mai e naunau lona loto i le mea lea o le talaiga pe fiafia e faasoa le upu a le Atua, ia faafesootai mai, tatou talanoa, ioe. Ia le Atua. Tele le faitotoa le avanoa, tele ia faamanuiaga ua aumai e le Atua, o le tatou taimi lenei e folafola le upu a le Atua. Amene. Aemaise lava i o tatou tagata Samoa. Momoli atu foi le faafetai tele i lau susuga lenei, ia, i lau susuga foi ma tala mai ao aua le tatou auaunaga faifaipea. Ia maualuga pea se viiga o le Atua. Ia le Atua. Tama i lenei afiafi, matou sauni e toe foi o matou aiga. Matou faafetai tele le Alii e te faamanatu ma e toe fafagu ia te i matou le Alii. Leai o le matou savaliga e ese le faigofie. O le matou folauga e ese le faigofie. Pe a matou faaoao ma matou savavali ma mulimuli ia te oe, e pei ona e aoao ai i matou, ae faafetai le Alii ua matou faalogo, maua le avanoa le Alii e aoaoina mai ai matou i au Afioga Paia, fai lea mo i matou i lenei afiafi o le viiga, o le faamanu ma le faaneetaga. Matou te faafoi atu ia te oe lo matou Atua, puipui si o matou atunuu, i le maea ai o galuega o lenei afiafi, aemaise nisi o i latou lea ua amatalia foi galuega, ia malutia i matou uma i le paolo o ou aao. Tama, faamagalo foi se upu matou soona lafo le Alii, e le tusa ma lou finagalo. Faamagalo i matou uma le Atua i le toto o Iesu Keriso, faamamaina ai i matou. Taitai atu i matou le Alii i le aso muamua, ia i le aso a taeao, maua se feiloaiga fiafia ma lou atunuu, tumau atu ia te oe lou lava viiga. Faamanuia lau auna ia Fiu, tapenaina le matou polokalame o lo o sosoo mai, ia faapea foi le matou polokalame mulimuli o lenei afiafi o le Lauai a le Tupu o lo o tapenaina e auauna a le Atua mai Wellington. Ia i ai le Atua au faamanuiaga, aua ne i mavae lau faauuga, aemaise o le suauu le Alii e folafola ai lou talalelei. O le matou tatalo lea Tama, ala atu ia Iesu le matou Alii Faaola. Amene ma amene. Mai ia te au nei, la outou auauna, pea foi le susuga i le faafeagaiga ia Nanai Fagota, ma te faatofa atu lenei vaega o le afiafi. Soifua ma ia manuia. Haleluia. O lau upu ʻoiai o le ola, e fafagaina ai lou agaga, e fai ma sulu i oʻu vae ma malamalama. Auā o lau afio o i ai le mana, e mamalu oe, e sili, sili ese. Paia lou suafa, o Ieova oe na faia o mea uma. O le tolu tasi paia. E mamalu oe, e sili, sili ese. Paia lou suafa, o Ieova oe na faia o mea uma. O le tolu tasi paia.